Апостол Павел фштаг Филимонма. Павелой ешо черышти шарап понт ахаштей ама авшимар Тимофея, наваржон амкушак Филимонма, наваржон хо Апфияма, нем тохканак Архипма, ама да хазарса аргуан амбртканума, хоржах ама унфарн на фетхосауй, ама хисау ешо черыштия. Ажазух бужник фажаган махосауан, маковды даутых хайдар куфакувануад. Уманама ажкушен, хисау ешо ел куттинг ауандыш, аппатшых дачетісі варштай варжы шуйтыққай. Ажкувын немадын юмаяк сауырнын зинаду, самай уяқа жуа чырышти шарап понт хоржай шаражынна бон суы уйбажонынан. Да варштнын архашташтырсин амананып шыбауақта, уманамадым мевшымар баравдыттайшық дачеті жардатам. Умагашка даонсы шаражыным балы, кадмам чырыштия усы бар зырдыраттыны бариш, Оттер даваржон зинады шарап понт, хурждарылнымайын даума архатын. Аж жаронт Павел, нартама ешо чырышти шарап понт ахштлagдар хатын даума, ахаштоны куттан, одма кабулчищи усы анисимытыққай. Каттардын уй пайда науди, нарта даондар амаманандар пайдау, амадамай арвитын фаштама, сымадын мажардадаттын афта. Қавыттанай меманы уазымма. Фарну васы шарап понт салымма ахаштоныдан уадмамын дабашты ахуш куткоттайд. Фалама деваштай нисы баканым бафандыди. Самайда усы хорш куттаг, ана барма равая фала бар вандонай. Дауай сыбыр амхудма чижон уйты хайфахисан. Самай ел шамбалай ахшыш гонай, ама мыккагма уа дема. Амадын сағар мауалва, фала сағарай уалдар варжон афшымар. Ажайбира варжын, детая ноджи фалдарба варжзына, кант адай магауна, фала хисауи макайиш уйдых хайдар. Водакад мема амжардада, водал баужал, манал куд баужалиш афта. Кад иштамай да каджибасади, канада ишты дары, водай нымай махашыл. Аж Павел фашын махи кухай, бафи цинантанай. Дыманай садарыш уйдахадагда, амадан усы хашыкойна канын. Вода мевшым арман фанды, хисауи макаиштаму магашка давай пайда райшын. Чырышти шарап понт баравдау мажарда. Аждамны фыштон кайман байқушсына уыл фидарай аувандгая. Сайты хайдын жақтон умай фылдар кайшаражзына уйжонын. Уймамамын арсатта кануаттар. Уманамама жардадарын хусау зуап кайратсан вакувдан, амама кайбала варканзан шымахан. Шалам тадын даттынс ешо чырышти шарап понт мема ахаштоны чииш усы Эпафрас. Штай мем кущита Марк, Аристарх, Димас, Амалука. Нахисау ешо чырышти хоржах уема уад.